A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En, aengx longx hnyouv haic aengx duqv caux jienv mienh muoz-doic duqv jiu tong yaac duqv caux jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx longx haic nyei qangx. Ih hnoi nyei ndau wuov Ging-Sou se yiem Da'yietv Bide da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc orqc. Da'yietv Bide da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih mangc liuz naaiv doqc, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie kuinx yiem meih mbuo naaic jiu-baang nyei zuangx mienh gox, yie yaac zoux mienh gox, yaac zoux Giduc siouc kouv nyei zorng-zengx. Yie yaac oix juangc jienv zipv nqa'haav oix hinc cuotv nyei njang-laangc. Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux, hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor. Maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, yaac maiv dungx zoux weic douc duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux, yaac maiv dungx gunv ba'laqc hniev Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov deix. Oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Taux Giduc, dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv, daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih mitc nyei njang-laangc ningv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv gimv zingh daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jienv tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Meih liouc cuotv nyei cing-nzengc nziaamv nzaaux nzengc dauh dauh mienh nyei zuiz, dongh nyiemc meih zoux Njoux Ziouv. Laengz bun meih nzaaux ninh mbuo nyei zuiz. Haaix dauh sienx kaux meih, Ziouv Yesu ganh oix nzaaux nzengc wuov dauh mienh nyei zuiz. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih duqv nzaaux nzengc dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh nyei zuiz, yaac bun dauh dauh duqv benx cing-nzengc mienh, maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se benx Ziouv hnamv, Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz duqv juangc jienv yiem naaiv dienx taaih muangx naaiv deix zunh doz waac, juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ziouv nyei Ging-Sou oc. Longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih Ziouv nyei waac, haih porv duqv mengh, haih korngv duqv nqaengc, weic bun muangx nyei mienh muoz duqv haiz yaac mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo haih duqv ceix jiez yiem Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv tengx korv-lienh porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei fuqv. Weic naaiv yie mbuo yiem naaiv tov Ziouv ganh njaaux yaac dorh yie mbuo oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi mbuo Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'hmz zaang, da'yietv mingh taux da'feix yiemc, gorngv taux kuinx jiu-baang nyei mienh gox zoux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang. Bide ganh duqv fiev naaiv buonv Ging-Sou hnangv aav lamh setv mueiz yiem da'hmz zaang. Ninh duqv gorngv taux ninh se benx yietc dauh mienh gox. Ih zanc ninh fiev nyei ziangh hoc se gox aqv. Ninh yaac duqv zoux Ziouv nyei gong. Ninh yaac duqv zoux zorng-zengx, zoux Giduc siouc kouv nyei zorng-zengx. Weic naaiv ninh ganh yaac hnamv taux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh longc ninh fiev taux orn hnyouv ndau wuov lengc jeiv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong fai goux jiu-baang nyei mienh. Weic naaiv ninh cingx daaih kuinx jiu-baang nyei mienh gox setv mueiz nyei waac, benx hnangv longc jienv nyei dorngx. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nor, mbuo buatc taux da'yietv, goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv se benx da'yietv norm hoc-dauh, dongh mbuo oix caux jienv mangc. Da'nyeic, zuotc Giduc goux jiu-baang, fai zuotc Giduc goux ba'gi yungh. Bun mbuo nzuonx daaih mangc yiem da'nyeic yiemc. 1 Bide da'5 zaang da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh, bun meih mbuo goux wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor. Maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, yaac maiv dungx zoux weic douc duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, goux Tin-Hungh nyei jiu-baang fai dorh jiu-baang nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo hiuv duqv jiu-baang se maiv zeiz biauv. Jiu-baang se maiv zeiz gomv nyei dorngx, maiv zeiz ndiangx, maiv zeiz ndau wuov yangh tiec fai ndiouh biauv lo haaix, mv baac se benx sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv Bide benx yietc dauh Ziouv longc ninh, benx yietc dauh hnangv jangx zoux haengh douh lengc jeiv Yiutai Mienh aengx caux Janx. Ninh benx hnangv yietc dauh zoux bieiv yiem Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang, duqv maaih buonc liuc leiz ceix jiu-baang yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh fiev nyei naaiv buonv Ging-Sou maiv daan fiev bun taux sienx Ziouv nyei mienh dongh faatv nzaanc yiem ziex norm saengv, mv baac setv mueiz daaih ninh hnamv taux jiu-baang, dongh sienx nyei mienh dongh mingh faatv nzaanc fai gapv zunv zoux leiz-baaix nyei dorngx. Taux lengc jeiv zoux mienh gox mienh, oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic haaix diuc oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang? Mienh muoz-doic, weic haaix diuc oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang? Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang se Tin-Hungh wuov guanh mienh. Oix zuqc goux longx weic zuqc Tin-Hungh bun goux. Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh. Mbuo maiv maaih leiz haih goux se gorngv Tin-Hungh maiv bun mbuo goux. Hnangv naaic bun cing haaix dauh dongh goux jiu-baang, Tin-Hungh bun mbuo goux, mbuo oix zuqc goux longx. Hnangv haaix nor oix zuqc goux longx? Hnangv goux ba'gi yungh. Yiem da'nyeic, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, oix zuqc buangv hnyouv goux. Buangv hnyouv goux benx mingh duqv nyei gorngv maaih maiv buangv hnyouv goux nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv haaix dauh duqv goux jiu-baang, oix zuqc buangv hnyouv goux, weic zuqc Tin-Hungh ganh bun mbuo goux. Maiv zeiz zuqc aapv jienv goux, fai maiv zeiz zuqc aapv jienv zoux. Se gorngv mbuo beiv taux longc hnyouv buangv hnyouv caux maiv buangv hnyouv zoux nyei, maiv gunv gorngv taux goux jiu-baang fai maiv gunv gorngv taux zoux haaix nyungc gong yaac baac, se gorngv buangv hnyouv zoux nyei mienh zoux cuotv nyei gong gauh longx, dongh zuqc aapv jienv zoux zeiz nyei fai? Mbuo janx zuqc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, fai mbuo mbuox fu'jueiv zoux gong nyei ziangh hoc, se gorngv fu'jueiv haiz hnangv jangx zuqc aapv jienv zoux nor, Dorn aac, sieqv aac, tov tengx nzaaux dangh yienv oc. Zeiz nyei nzaaux mv baac hnangv nor maiv nangc nzengc. Nzaaux mbui haic nyei oc, com com cau cau nyei nzaaux, weic zuqc hnangv jangx aapv jienv zoux, mv buangv hnyouv zoux. Mv baac se gorngv fu'jueiv ganh a'hneiv nyei mingh nziaauc, mingh wuov mingh naaiv nziaauc nor, mv zuqc aapv mingh nziaauc nor, ninh mbuo haiz a'hneiv haic, njien-youh orn-lorqc haic nyei mingh. Hnangv nor, zoux duqv longx haic zeiz nyei fai? Fai zoux haaix nyungc yaac baac, buangv hnyouv zoux nor, jueiv yaac za'gengh zoux daaih longx. Mbuo fih hnangv nyei mienh muoz-doic, zoux haaix nyungc yaac baac, oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Naaiv se longc jienv haic Bide mbuox taux sienx Ziouv nyei mienh. Lengc jeiv zoux mienh gox mienh, Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang se Ziouv ganh nyei mienh. Weic naaiv goux jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc goux longx, oix zuqc buangv hnyouv, maiv zeiz zuqc aapv jienv zoux, maiv zeiz weic douc duqv nyaanh. Goux jiu-baang maiv zeiz hnamv weic douc duqv nyaanh. Se gorngv mbuo oix hnamv douc duqv nyaanh nor, mbuo mingh zoux saeng-eix gauh duqv nyaanh. Mienh muoz-doic, hnangv naaic se gorngv mbuo hnamv taux jiu-baang, goux jiu-baang nyei mienh, zoux jiu-baang nyei gong, se gorngv hnamv oix duqv nyaanh nor, mbuo mingh zoux saeng-eix maaiz maaic fai gauh duqv nyaanh longx? Mingh zoux บริษัท gong fai mingh zoux dongh wuov haaix nyungc dongh bun mbuo haih duqv nyaanh fai duqv mengh dauh nor, gauh longx. Mv baac se gorngv hnamv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, hnamv oix goux jiu-baang, hnamv oix dorh Tin-Hungh nyei jiu-baang goux jiu-baang nor, maiv zeiz weic oix duqv nyaanh. Weic zuqc jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei. Jiu-baang se Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh maiv gunv haaix dauh yaac baac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun meih benx dorh jiu-baang nyei mienh fai borng-buoz mienh, meih oix zuqc buangv hnyouv goux longx Ziouv nyei jiu-baang. Da'yietv Ti^mo^tai da'faam zaang da'betv yiemc gorngv, jiu-baang nyei borng-buoz mienh fih hnangv, oix zuqc benx mienh taaih nyei mienh. Ninh mbuo gorngv nyei waac haih kaux duqv, haih kaux duqv zuqc, maiv hengx hopv diuv yaac maiv mauv zinh zoih. Maiv mauv zinh zoih, maiv zeiz weic duqv nyaanh. Mbuo buatc ziex dauh mienh zuqc nyaanh nyei jauv nduov, mauv nyaanh nyei jauv hoic, maiv haih njien-youh orn-lorqc nyei goux jiu-baang. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv taux nyaanh oix butv zoih nor, goux jiu-baang maiv hungh hec, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo goux jiu-baang, mbuo oix zuqc zanv duqv ganh, oix zuqc hiuv gorngv maiv zeiz bun mbuo haih butv zoih, maiv zeiz bun mbuo haih maaih nyaanh camv faaux. Se hnoi jiex hnoi Tin-Hungh yungz, hnoi jiex hnoi Tin-Hungh ganh liuc leiz ceix fuqv bun mbuo hnangv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ganh tengx korv-lienh dongh goux jienv jiu-baang nyei mienh muoz. Tov Ziouv tengx mbuo haih maaih qaqv yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac goux longx Tin-Hungh bun goux nyei mienh, yaac buangv hnyouv nyei zoux. Da'faam yiemc Ging-Sou nor gorngv, yaac maiv dungx gunv ba'laqc hniev Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov deix. Oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Maiv dungx gunv ba'laqc hniev. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Maaih ziex dauh zoux mienh gox mienh fai zoux bieiv zoux jiu-baang nyei mienh gox, oix longc hatc maaz, oix longc mengh dauh cingx daaih gunv jiu-baang. Ging-Sou cingx daaih hatc maiv dungx gunv ba'laqc hniev. Eix leiz gunv duqv nyei mv baac mv dungx ba'laqc hniev jiex ndaangc. Se gorngv gunv hniev jiex ndaangc maiv ceix jiu-baang. Ging-Sou gorngv yiem E^se^ken 34 zaang da'feix yiemc. E^se^ken 34 zaang da'feix yiemc. E^se^ken nyei lungh ndiev Tin-Hungh buatc taux bouc ba'gi yungh nyei mienh maiv duqv liuc leiz, maiv duqv zoux ninh mbuo nyei gong. Weic naaiv E^se^ken fiev se hnangv naaiv, Mau wuov deix meih mbuo maiv tengx henv. Butv baengc wuov deix meih mbuo maiv zorc. Zuqc mun nyei meih mbuo maiv beu. Dorngc jauv wuov deix meih mbuo maiv dorh nzuonx. Dingx laaih wuov deix meih mbuo maiv lorz. Daaux nzuonx meih mbuo gunv ninh mbuo, yaac qaqv zei zoux doqc ninh mbuo. Naaiv se E^se^ken 34 zaang da'feix yiemc. Tin-Hungh hatc, Tin-Hungh kuinx bun taux goux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh nyei mienh. Wuov norm lungh ndiev, wuov norm ziangh hoc se gorngv taux I^saa^laa^en nyei mienh. Tin-Hungh bun zoux hungh nyei mienh gunv fai zoux bieiv nyei mienh dorh I^saa^laa^en, Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ninh mbuo maiv duqv liuc leiz fai maiv duqv zoux longx. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc E^se^ken kuinx naaiv deix zoux hlo nyei mienh. Fih hnangv nyei, bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, bun taux mbuo dongh goux fai dorh jiu-baang nyei mienh. Mau nyei ziangh hoc, E^se^ken gorngv, maiv tengx henv, butv baengc maiv zorc, mun maiv beu, dorngc jauv maiv dorh nzuonx, dingx laaih maiv lorz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, lengc jeiv lo zoux mienh gox mienh, dorh jiu-baang nyei mienh oix zuqc maaih Yesu Giduc nyei hnyouv, oix zuqc hnamv taux mau nyei mienh, siouc kouv nyei mienh, dingx laaih nyei mienh, mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc bun qangx, oix zuqc maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh. Naaiv se mienh gox goux jiu-baang, dongh Bide njaaux taux nyei jauv. Yiem E^se^ken nyei lungh ndiev, ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei maiv zoux, mv baac daaux nzuonx gunv zei yaac gunv zoux doqc ba'gi yungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax. Tov Tin-Hungh ganh longc naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac orn yaac donv mbuo nyei hnyouv, zaah mangc mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv maaih haaix norm dorngx dongh mbuo zoux maiv taux, tov Ziouv ganh korv-lienh guangc zuiz bun mbuo. Haaix norm dorngx mbuo zoux daaih maiv horpc, tov Ziouv tengx mbuo haih goiv yaac tiuv gan jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, kuinx jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Da'nyeic, oix zuqc zuotc Giduc goux ba'gi yungh. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv, da'feix, taux Giduc dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih mitc nyei njang-laangc. Ziouv Yesu Giduc zoux ba'gi yungh Ziouv. Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun taux mbuo zuotc. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou da'10 zaang 11 mingh taux 14 yiemc, Yesu gorngv, Ziouv se ba'gi yungh nyei Ziouv. Ninh weic ba'gi yungh siev maengc. Ninh yaac hiuv duqv ba'gi yungh. Ging-Sou hnangv haaix gorngv? Ging-Sou hnangv gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Cingx daaih nyei gong-mienh maiv zeiz zien goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Ba'gi yungh yaac maiv zeiz ninh ganh nyei. Buatc hieh juv daaih ziouc guangc jienv biaux. Hieh juv ziouc betv haeqv ba'gi yungh guanh biaux nzaanx nzengc. Cingx daaih nyei gong-mienh biaux mi'aqv, weic zuqc mienh cingv ninh hnangv, ninh maiv nzauh yungh. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Hnangv naaic, Die hiuv duqv yie, yie yaac hiuv duqv Zaangc Diex. Yie yaac weic naaiv deix yungh siev yie nyei maengc. Yie aengx ganh maaih ba'gi yungh, se maiv zeiz yiem naaiv norm laatc nyei ba'gi yungh. Yie oix zuqc dorh ninh mbuo daaih, ninh mbuo ziouc muangx yie nyei qiex, yaac caux naaiv deix benx yietc guanh, maaih yietc dauh Ziouv goux ninh mbuo hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ziouv Yesu gorngv taux Yesu se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Lengc jeiv dongh gorngv taux Yiutai Mienh, dongh benx ninh nyei ba'gi yungh Ziouv. Liuz ninh aengx gorngv taux, yie ganh aengx maaih ba'gi yungh se maiv zeiz yiem naaiv norm laatc nyei ba'gi yungh. Eix leiz maiv zeiz Yiutai Mienh nyei ba'gi yungh. Naaic se Janx. Maiv daan Yiutai hnangv, mv baac ganh fingx mienh, dongh mbuo heuc Janx nyei wuov fingx. Cuotv liuz Yiutai Mienh, Ging-Sou gorngv Janx se mbuo Iu-Mienh yaac benx Janx. Ganh fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev se benx Janx, ei Yiutai Mienh funx nyei. Hnangv naaic, Yesu gorngv maiv daan Yiutai Mienh dongh zoix yungz daaih zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Yesu yaac maaih hnyouv hnamv taux ganh guanh ba'gi yungh, maiv zeiz Yiutai, naaic se Janx. Weic naaiv Yesu yaac oix bun Janx ganh fingx mienh duqv daaih caux jienv sienx Yesu. Liuz ninh gorngv, ninh mbuo ziouc muangx yie nyei qiex yaac caux naaiv deix benx yietc guanh. Eix leiz Janx caux Yiutai ih zanc daaih gapv benx yietc guanh Giduc Mienh. Maaih yietc dauh Ziouv goux ninh mbuo hnangv. Maaih Tin-Hungh nduqc dauh Ziouv, maaih Yesu zoux Njoux Ziouv goux dauh dauh mienh. Naaiv se Ziouv Yesu benx goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv njaaux nyei waac. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux Yesu nyei nyungc, gan Yesu zuotc? Yesu nyei hnyouv hnamv korv-lienh Ziouv nyei ba'gi yungh dongh dingx laaih nyei mingh. Mbuo yaac oix zuqc maaih hnyouv hnamv dongh dingx laaih nyei mienh, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Lengc jeiv goux jiu-baang nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv jangv mangc taux maiv sienx nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev. Maiv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, zeiz nyei Tin-Hungh heuc mbuo zoux gong caux mbuo Iu-Mienh. Mv baac mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu gorngv, maiv zeiz daan mbuo Iu-Mienh hnangv dongh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei Iu-Mienh daaih sienx Yesu, dorh mbuo Iu-Mienh daaih sienx Yesu hnangv Yesu gorngv, Yesu se goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv, dongh dorh Yiutai Mienh daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Mv daan Yiutai Mienh hnangv, Yesu yaac gorngv taux, Yie aengx maaih ba'gi yungh, dongh maiv zeiz yiem naaiv norm laatc nyei ba'gi yungh, maiv zeiz yiem Yiutai Mienh nyei leiz nyei mienh. Aengx naaic se Janx, naaic se ganh fingx mienh. Yesu yaac maaih hnyouv oix dorh ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc, oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc m'zing mangc duqv buatc taux njoux en nyei jauv se bun taux lungh ndiev mienh, maanc fingx mienh, fingx-fingx mienh, dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih buonc jiu tong fai duqv maaih buonc buangh, oix zuqc dorh ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh, dorh ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se Giduc nyei hnyouv, zuotc Giduc zoux goux ba'gi yungh guanh. Maiv daan dongh Ziouv dorh mbuo, bun mbuo goux nyei hnangv, mbuo yaac maaih hnyouv hnamv taux Ziouv nyei kuv fienx mingh taux lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv longc nzengc hnyouv zoux, buangv hnyouv zoux, maiv zeiz weic douc duqv nyanc. Mbuo yaac a'hneiv laengz zuotc Yesu Giduc goux ba'gi yungh. Yesu daaih duqv njang-laangc nyei ziangh hoc, mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei ningv. Ging-Sou gorngv yiem da'feix yiemc, taux Giduc dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv daaih wuov zanc, maaih hnoi Ziouv Yesu oix daaih naaiv lungh ndiev, meih mbuo ziouc duqv maiv haih mitc nyei njang-laangc ningv. Tin-Hungh weic mbuo liuc leiz ziangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx, se gorngv haaix dauh zoux Ziouv nyei ndo wuov jiu-baang nyei mienh gox, fai mbenc jienv oix zoux mienh gox, 1 Bide 5 zaang 1 taux 4 yiemc, se benx yietc yiemc Ging-Sou donv taux mbuo nyei maengc, oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh Tin-Hungh bun goux nyei mienh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux, maiv zeiz zuqc aapv, yaac maiv zeiz weic douc duqv nyanc. Oix zuqc zuotc Giduc goux ba'gi yungh, weic zuqc Ziouv Giduc zoux domh Ziouv. Yesu weic ba'gi yungh siev maengc. Fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc weic Ziouv nyei jiu-baang siev maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh nanv jienv Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv yiem haaix kang ndau, bun mbuo maiv la'kuqv zuotc Yesu nyei nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Mbuo jangx taux goux jiu-baang nyei mienh gox fai jangx taux zoux fin-saeng yiem jiu-baang nyei mienh, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc lengc jeiv daux gaux weic ninh mbuo duqv nyei fai? Se gorngv goux jiu-baang fai dorh jiu-baang nyei mienh qiemx zuqc daux gaux nyei waac, tov Tin-Hungh tengx ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou mbuo daux gaux, bun ndo wuov jiu-baang nyei mienh gox longc nzengc hnyouv goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, liuz bun ninh mbuo zuotc Giduc goux ba'gi yungh. Weic naaiv, oix bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx dienx taaih caux jienv jorm hnyouv juangc jienv hnamv taux mbuo ganh nyei buonv-deic jiu-baang nyei fin-saeng yaac duqv, fai hnamv taux dongh mbuo hiuv duqv nyei fin-saeng, fai mienh gox dongh dorh jiu-baang nyei mienh, bun mbuo longc naaiv norm ziangh hoc lengc jeiv nyei daux gaux weic ninh mbuo, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, meih Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux yie mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Ziouv longc Bide fiev naaiv douc Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, lengc jeiv kuinx taux jiu-baang nyei mienh gox, dongh zoux Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, dongh Ziouv bun goux nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo muangx liuz haiz liuz naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou, za'gengh haiz orn hnyouv camv haic, yaac oix jangx taux dongh lengc jeiv zoux Ziouv nyei gong, zoux mienh gox yiem jiu-baang, fai zoux fin-saeng goux jiu-baang nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie lengc jeiv daux gaux caux jienv mienh muoz-doic, daux gaux weic dauh dauh mienh muoz, dauh dauh fin-saeng, dongh goux jiu-baang, dorh jiu-baang nyei mienh, haih ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, haih goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, sienx Ziouv nyei mienh, dongh Tin-Hungh bun goux nyei wuov deix mienh. Maiv gunv naaic deix naaic guanh mienh hnangv haaix nor, benx fu'jueiv, benx domh mienh, benx mienh gox, m'jangc m'sieqv, benx dingx laaih nyei mienh, mau nyei mienh, butv baengc nyei mienh, dingx laaih nyei mienh, fai dorngc jauv nyei mienh, bun dauh dauh mienh gox mienh, zoux fin-saeng nyei mienh, haih goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo haih buangv hnyouv goux. Ziouv aac, tov meih tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh goux jiu-baang, buangv hnyouv zoux Ziouv nyei gong, maiv zeiz weic douc duqv nyanc, maiv dungx bun haaix nyungc baeng zuqc baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc, zinh zoih, mengh dauh mengh hoc baeng zuqc dorh jiu-baang nyei mienh, bun guangc jienv jiu-baang mingh lorz zinh lorz nyaanh. Mv baac daaux nzuonx bun ninh mbuo siouc kouv, siev maengc weic jiu-baang, hnangv Ziouv Yesu zuotc nyei nyungc zeiv, bun ninh mbuo zuotc nyei Yesu nyei nyungc zeiv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh goux jiu-baang nyei mienh zuotc Yesu nyei nyungc, goux longx Ziouv Giduc nyei jiu-baang taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo daux gaux weic dauh dauh fin-saeng, dongh maaih hnyouv hnamv Ziouv, siev jienv goux Ziouv nyei jiu-baang, bun yie mbuo Iu-Mienh norm-norm dorngx, maiv gunv yiem Taiv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Laauv deic, Zong-Guoqv fai dongh maaih jiu-baang nyei mienh, maaih ziex norm jiu-baang, dongh maiv maaih jiu-baang mienh gox, maiv maaih fin-saeng dorh, maiv maaih zunh doz mienh. Yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh aac, qiemx zuqc dauh dauh haih souv jiez sin daaih norm-norm jiu-baang haih maaih zunh doz mienh, yiem buonv-deic jiu-baang, norm-norm jiu-baang. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh zoux fin-saeng nyei mienh haih ceix duqv ganh dauh faaux daaih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang, norm-norm jiu-baang maaih zunh doz mienh, maaih goux jiu-baang nyei mienh siev ganh nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, taux Ziouv Yesu aengx daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。